Ah, bo ta jok anto nos tin di paga. Bo ta keiro nos ta paga. Pueblo ta bai pakiko. Ahora escucha. Mira como pueblo va, no? Bai, bai. Bai. Nos no ta dalbo. Mi ke pa bo baha. Mi ke Nos ke pa bo baha. Baha. Nos ke pa bo baha. Baha. Bai laga nos. Baha. Baha. Nos ke pa bo baha. Pidi bo retiro. Baha, abandona Aruba. Bai, bai pa Aruba. Kiko mas? Kiko mas bo ke pa nos hasi? No, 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 Bai, bai, baha, baha. Baha. Pidi bo retiro. Pidi bo retiro. No patin over. Será? Botin desgraciado. Esey bota. Botin nos yiunan jodido. Ah, Bo ta kere ta husto locual cu bo ta haci cu e pueblo? Ah, Ta husto? Mike, bay laga Aruba si ta posibel, Mike. Bay di Aruba. Esey bo tin cu haci, Mike. Lo que nos ke, nos ke bo pidi retiro. Baha e gobierno. Bay, nos no kier bo mas. Bay, bay, baha awe. Wakiko, wakiko e CFT a bisa. Wakiko, bo, boso no ta sirbi. Un Mike de Meza ladron. Un Mike de ladron. Sinvergüenza. Sinvergüenza. Desgraciado. Bay, bay, Pero bo tin cu sacudia un rato tambe. Pisa, sigur, bas, pisa. Pero mi ke mustra yu y puta si cu no sinti miedo di un coño. Ni pa bay cera tampoco. Asina mes. Mike Vicente nos, pero el agua que la haye. No, no ta cuestión, nos no ta bay dale, a pidi nos pa dale, nos no ta bay dale, dale, nos kier debe baha. Stop e mal gobernacion, esey ta locual cu nos kier. Cu e pueblo realisa, nos yuna, no ta cuestión, por ta awoki bon ta mire. Pero ami a wak tempo di añanan 87, 88, te dia djawe nos un kai paga e garantia ni ainda. Nos yunan, ora nos yega edad di 75, 80 aña, ta mesun kos, ainda nos no ta paga debe di e hendenan aki. No por. El a puntra si mi ta contento. El a puntra si bo ta dale. Sí. No, no, ora yega para kinan el a puntra si mi ta contento. No, ta cuenta contento. Baha nos kier pa bo baha, nos tin problema ku bo. Pero e momento ku el a puntra ku e dal mi, bo a komprende? P'esei mi a bai riba dje, pasobra ku si bo ta bin provoká, mi ta mustra bo, hòmber bo ta prome minister bo ta, no sa mas ku bo. Splica con Mike a bin provoca nos pa dale. Awor si ta e locura di mas grandi cu tin. Señor Mike Eman a bin personalmente pidi nos pa dale, pa provoca pa e haya show. Pero e ta comprende su popularidad ta baha asina abou cu ni pa dale ta sirbi. E mester entrega e gobierno, no bin no bin laga su bodyguardnan para paribi anto roga hende pa dale. E ke publicidad, e ke publicidad. Ey bo ta wak e hendenan y no ta nuchter. Sin ta droga ta burachi nan ta lanta bay jog. Paso con bo por ta pidi nos pa con con bo por ta pidi nos pa con bo por ta pidi nos pa. pa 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 dal bo. Un prome minister di Aruba ta pidi a nos ku ta protesta pa dal, nos ta pidi bo baha na awa, bo no ta sirbi pa nada. Awor el a bai ariba bek, awor nos ta sper'é, pero nos ta bin pa manifesta, nos no bin pa dal niun mini niun prome minister. Pero ya e kos ki ta planea kaba, polisnan tabata avisa sigur sigur, anto si un di nos lo a mishi kuné, holo, el a haña publisidat, pero. Ni na entiero en ta bai mas, ni na belorio en ta bai mas, paso niun hende no ke wak e mas. Loke mester hasi ta baha na awa i stop di provoká nan mucha chikito. E bo ta wak ta hende loke ta, esei nos a bis'é tambe. Bo kabes ta fregá si bo mester ta pidi nos pa dal bo. E mes ta pidi hòmber i muhé pa dal e. Un hòmber ta pidi muhénan pa dal e. Ta ki klase homber bo ta? Bo ta para pidi e damanan dal-mi, dal-mi, dal-mi. Oh, ma mi ke sa bo kabes, ta bon? Mi sanger di kakalaka. Ora bo buska mi pa mi binka pa mi hasi kos. Ok? Ni un koyo, ni prome minister, ni rei di Saddam Hussein ta bai bisa bo kiko bo ke hasi ku mi. Bo ke dal mi? Awel ta dal bo, sla bo ke, sla bo ta haña. Homber bo ke play, homber bo ta haña. E ta pidi e hende muhénan pa dale. E increíbel cu nos tin na nos cabes. Nos ta bay manda e video aki Hulanda. Nos ta bay manda e Tweede Kamer na unda e prome, bo por imagina bo Prome Minister Lubbers di Hulanda ta bay pidi manifestantenan pa dale, pidi hende muhénan pa dale. Esaki ta e colmo de los colmos. Dios a manda nos akinan pa nos mustra cu nos tin mandatarionan loco. Comandante!